Ҫӗнӗ ҫулта пирӗн пурнӑҫра ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫех. Ырӑ йӑла-йӗркесене вара пиртен кашниех малалла тӑсма тӑрӑшать. Иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене эрнесерен сирӗнпе пӗрле пӗтӗмлетесси те ман шутпа питех те аван йӑла пулса тӑчӗ. Эппин, кӑҫал та пӗрлех пуласчӗ. Иртсе пыракан эрнере ҫӗршыв шайӗнче те, хамӑр республикӑра та чи нумай калаҫтараканни Владимир Путин Раҫҫейӗн Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру пулчӗ. Тӗп документра ҫӗршыв аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Экономикӑри халӑх пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе пӗрлех унта Раҫҫей ертӳлӗхӗн тытӑмне улшӑнусем кӗртме сӗннӗ. Ҫав шутра Конституцире те хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пулмалла. Халӗ вӗсене регионсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Паянхи кӑларӑмра вара эпир ытларах халӑха тӳрремӗнех пырса тивекен ыйтусене тишкерӗпӗр. Путин ҫырӑвӗнче кашни ҫыннӑн пурнӑҫне ырӑ варкӑш кӗртес тӗллевлӗ ӗҫсем пур. Нумайӑшӗ уйрӑм ҫемьесене пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, кӑҫал сахал тупӑшлӑ ачаллӑ кил-йышсене пулӑшма 5 миллиард тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре кама парӗҫ-ха ӑна? Ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура уҫӑмлатрӗҫ. Надежда Яковлева тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ҫемьере тупӑш кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах пулсан пособи виҫи 4800 тенкӗ пулӗ. Ҫитес ҫултан вара вӑл икӗ хут ӳсӗ. Республикӑри нумай ачаллӑ кашни иккӗмӗш ҫемье ҫак пулӑшӑва тивӗҫӗ. 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ ҫемьесем хушшинче 82 проценчӗ патшалӑхран пулӑшу илсе тӑрӗ. Анне капиталне те улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ ӑна пӗрремӗш ача ҫуралсанах парӗҫ. Хальлӗхе шутланӑ тӑрӑх республикӑра кӑҫал 3500 ҫемье сертификат илме пултарӗ. Ачасене шкулсенче вӗри апатпа тивӗҫтерме, класс ертӳҫисене хушса тӳлеме те нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Ку ҫӗнӗлӗхсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗҫ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту – республика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсем. Промышленность производстви 5% ӳснӗ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илесси малтан палӑртнинчен те пысӑкрах – 4%. Тыр-пул тата ҫӗрулми 14% ытларах пуҫтарса илнӗ, какай виҫӗм ҫулхи шайра 124 пин тонна, сӗт 415 пин тонна, ӳсӗм 9%, ҫӑмарта 276 миллион штук, 6% ытларах, инфляци 2%-па танлашнӑ. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех ку. Пӗлтӗр 656 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Строительство организацийӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ пулин те кӑтартусене чакарман. Чӑн та, юлашки вӑхӑтра ипотека илекенсен йышӗ чакнӑ. Михаил Игнатьев Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара миҫе троллейбус ҫӳренипе те кӑсӑкланчӗ. Хальлӗхе виҫҫӗмӗн. Тӑваттӑмӗшӗн ҫитменлӗхсем пур. Троллейбуса кӑларнӑ завод ӗҫченӗсем вӗсене пӗтерес тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти кинотеатр пулнӑ ҫурта ӗҫе кӗртес енӗпе те тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна республика харпӑрлӑхне куҫарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра реконструкци проектне хатӗрлӗҫ. Авӑн уйӑхӗччен кунта кинотеатр уҫас шутлӑ. Пурнӑҫ тути-масине аван астивнӗ ҫынсен шухӑш-туйӑмӗ яланах пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев сӗнӗвӗпе 5 ҫул каялла республикӑри ваттисен канашне йӗркелерӗҫ. Ҫак эрнере унӑн черетлӗ ларӑвӗ пулчӗ. Пӑхса тухнӑ ыйтусем экономикӑпа халӑх пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ енсене пырса тивеҫҫӗ. Ялти ҫулсене юсассинчен пуҫласа патшалӑх ертӳлӗхне ҫӗнӗлле ҫирӗплетесси таранах. Ваттисен канашне пурӗ ҫирӗме яхӑн ҫын кӗрет. Кашниех халӑх хуҫалӑхӗнче, патшалӑх ӗҫӗнче нумай ҫул тухӑҫлӑ тӑрӑшнӑ. Черетлӗ лару Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫулсерен патшалӑх канашне ҫыру ярас умӗн пулса иртрӗ. Эппин, ваттисен канашӗн пайташӗсем паракан сӗнӳсем республикӑн кӑҫалхи пурнӑҫне палӑртакан тӗп документа кӗме пултарӗҫ. Уйрӑммӑнах калас килет, чтобы ялти ҫул-йӗрсене, урамри ҫулсене, ял хушшинчи ҫулсене тимлӗрех ҫавӑн ҫине уйӑрасси ҫине. Мӗншӗн тесен ялсенче халь 20, 30, 10 ҫул калла тунӑ ҫулсем халь вӗсем ҫӗтӗлсе, тусӑлса пӗтнӗ. Вӗсене ҫав тусса ан кайтӑр тесен унта кӑштах укҫине нумайрах хумалла пуль тесе шутлатпӑр. Паянхи тӗлпулура кашниех хӑйӗн шухӑшне палӑртрӗ. Ваттисен канашӗн пайташӗсем килте е пӳлӗмре ларнипе ҫырлахмаҫҫӗ. Тӑтӑшах халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, ҫул ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем каланӑ сӑмахсем пӗр ҫын шухӑшӗ кӑна мар, тӗрлӗ ялпа хулара пурӑнакансен ыйтӑвӗ, канашӗ, сӗнӗвӗ те. Иртнӗ ҫулсенче пурнӑҫлама пултарнӑ ӗҫсене те ырӑпа асӑнаҫҫӗ аслӑ ҫулсенчи ентешсем. Халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тесе тунӑ йышӑнусем, Атӑла юхса тухакан шывсене тасатма пуҫлани ҫакӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, тет Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ экологӗ Федор Карягин. Паллах, юлашки ҫулсенче ҫак енӗпе нумай ӗҫсем туса ирттернӗ республикӑра. Каламалла, вот пурне те, пурин куҫӗнчи умӗнче те тӑратчӗ вӑл Питтукассинчи свалка. Ҫавна юлашки ҫулсенче хупларӑмӑр, рекультиваци турӑмӑр. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ. малалла ӗҫлемелле. Кашни хӑйӗн килӗнче пурӑнакан каяшсене уйрӑм пуҫтарасси. Кайран вӗсене утилизаци те вара утилизаци тума май парӗ. Вӑл нумай енӗпе ҫак каяшсен енӗпе хакӗсене те йӳнетӗ тата тирпейлӗрех, лайӑхрах пурӑнма тытӑнӑпӑр. Ваттисен канашӗн пайташӗсен ветерансен кун-ҫулӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен сӗнӳ канашӗ вара кирек хӑҫан та, пур ӗҫре те кашни ҫыншӑн паха. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне ҫулсерен яракан ҫырӑвӗпе ҫитес ытларикун кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче паллаштарӗ. Наци телевиденийӗн кураканӗсем ӑна тӳрӗ эфирта кӑнтӑрла 12 сехетре пӑхма пултарӗҫ. Наци радиовӗпе тата Тӑван радиопа та ҫак вӑхӑтра Михаил Игнатьев сӑмахне тӳрремӗнех итлеме май пулӗ. Пенси ҫулне ҫывхаракансен ӗҫпе ҫыхӑннӑ ыйтусем сиксе тухас пулсан малашне ҫӑмӑллӑнах юрист пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ вӗсем. Правительство ларӑвӗнче тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ паракан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пая кӗрсе хваттер туянакансем те тӳлевсӗрех адвокат канашӗпе усӑ курма пултарӗҫ. Калӑпӑр, укҫа упраннӑ кредит организацийӗ панкрута тухсан е строительство организацийӗ хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫламасан. Ларури ытти йышӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех. Михаил Игнатьев Раҫҫей правительстви ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫланӑ май республика министрӗсен вӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелемеллине, пӗр йышпа ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ку енӗпе ӑнӑҫу сунчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси пӗр самантлӑха та чарӑнмалла мар терӗ вӑл. Министрсен кабинечӗ улшӑну кӗртнӗ тепӗр саккун республика ҫыннисене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси пирки. Ку енӗпе уйӑрнӑ укҫан калӑпӑшӗ 550 миллион тенкӗлӗх ӳсет. Пурӗ 4270 ҫемьене пулӑшма палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство министерстви палӑртнӑ кӑтартусемпе регионта пурӑнакан ҫемьесен 30%-ӗн ипотека мелӗпе хваттер илме май пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах кивҫене тӳлеме ҫемьери тупӑшӑн 35%-ӗ каймалла. Паян ҫурт-йӗр вӑтамран тӑваткал метршӑн 43 пин тенкӗ. Иртнӗ ҫул 656 пин тӑваткал метр хваттер хута янӑ. Хальлӗхе ку кӑтарту пурнӑҫланать. Малашне те хаксене ӳсме памалла маррине палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр улшӑну Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнисене пырса тивет. Вӗсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав тӳлевӗшӗн компенсаци парӗҫ. Вӑл кашни ҫын пуҫне вӑтамран 120 тенкӗ пулӗ. Аса илтеретпӗр, халиччен 70 ҫултан аслӑраххисен ҫак тӳлевӗн ҫуррине тӳлемелле пулнӑ. 80-ран аслӑраххисене йӑлтах бюджетран саплаштарнӑ. Иртнӗ ҫул ку майсемпе 8 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Кӑҫал тата 4 000 ытла ҫын хушӑнӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен шкулта тӑрӑшакан класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлемелли ҫинчен те пӗлтернӗччӗ. Вӑл 5 000 тенкӗрен кая мар пулмалла. Ӑна ҫӗршыв хыснинчен уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх вӗрентӳ тытӑмне мӗнле витӗм кӳрессине манӑн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Юлия Адюкова корреспондент Муркаш тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Пирӗн класс ертӳҫи Алина Георгиевна. Вӑл ырӑ чунлӑ вӗрентекен. Вӑл пире пулӑшать, пире вӗрентет, вӑл ӑшӑ сӑмахсем пире калать, вӑл пире юратать, вӑл пирӗн иккӗмӗш анне. Пирӗн Алина Георгиевна яланах пӗрле. Ман ҫитӗнсен Алина Георгиевна пек пулас килет. Ҫапларах ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе сӑнлаҫҫӗ хӑйсен класс ертӳҫине Муркаш районӗнчи Муркаш шкулӗнчи 5-мӗш А класра вӗренекенсем. Алина Паладьева евӗр ачасене тарӑн пӗлӳпе пӗрлех класс тилхепине ҫирӗппӗн тытса пыракан вӗрентекенсем сахал мар пирӗн хушӑра. Вӗсен ҫинче мӗн чухлӗ тивӗҫ. Вӗренӳ программине хатӗрлемелле, класс портфолионе ертсе пымалла, тӗрлӗ отчет, характеристика ҫырмалла, ачасемпе класс сехечӗсем, анализ, анкета ирттермелле. Ку ҫеҫ-и-ха, куҫа курӑнман ӗҫӗ те темӗн чухлех вӗсен. Ҫавӑнпа та Владимир Путин ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлеме йышӑннине вырӑнлӑ теҫҫӗ кунта. Класс ертӳҫи воспитани паракан ҫын. Воспитани парас тивӗҫе федерацин пурнӑҫламалла, палӑртнӑ Раҫҫей Президенчӗ. Ҫак хыпар вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене паллах савӑнтарнӑ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ хӑйӗн посланинче 5 000 кашни класс ертӳҫине парассине пӗлсен эпир ҫакна ырласа йышӑнтӑмӑр. Муркаш районӗнче пирӗн 21 шкул, пӗтӗмпе илес пулсан 300 ытла класс комплект, кашни класс комплект ҫумӗнче паллах ӗнтӗ класс ертӳҫи пур. Паллах, эпир савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесен класс ертӳҫи пулма питӗ йывӑр. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ туса тӑратпӑр, чылай документсем хатӗрлетпӗр, ачасен шкулти пурнӑҫне йӗркелесе тӑратпӑр. Килте те эпӗ ачасем ҫинчен вӗҫӗмех шухӑшлатӑп. Хӑш-пӗр чухне пулать ҫакшкал вӑранса. Вӑранса каятӑн та тӗлӗкре те тем куртӑн пулсассӑн шухӑшлама пуҫлатӑн. Класс ертӳҫи ача мӗнле условисенче пурӑннине, мӗнле сӑлтавсене пула вӗренӳре ӗлкӗрсе пырайманнине никамран лайӑх пӗлет. Алина Георгиевна та кашни вӗренекеншӗн тӑван амӑшӗпе тан пӑшӑрханать. Вӗсене тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне Раҫҫейри шкулсенче 838 пин класс ертӳҫи тӑрӑшать. Раҫҫей Президенчӗн ҫырӑвӗпе килӗшӳллӗн хушма укҫана вӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме пуҫлӗҫ. Владимир Путин шкулсенче пулса иртмелли ытти ҫӗнӗлӗхсене те палӑртрӗ хӑйӗн ҫырӑвӗнче. Малашне пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таран вӗренекен мӗнпур ачана шкулсенче тӳлевсӗр апат ҫитермелле. Тутлӑ та пахалӑхлӑ апат ачашӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӑл вара тӳлевсӗр пулсан ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Перекетленӗ укҫана ытти ҫӗре те яма пулать-ҫке. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак хыпара еплерех йышӑнать-ха? Манӑн ӗҫтешсем Канаш тӑрӑхӗнчи шкулсенче пулса курчӗҫ. Вӑхӑтра апатланни, тутлӑ та тӗхӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен вара кӗҫӗн классенче ӑс пухакансем тӳлевсӗр апатланма пуҫлӗҫ. Ҫак хыпар ашшӗ-амӑшне хавхалантарать, ҫемье енчӗкне перекетлеме май парать. Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче пурӑнакансем те ку хыпара илтме хавас. Эпӗ хам Чакаҫ садикӗнче ҫакӑнта ҫывӑхрах ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Хамӑн ҫакӑнта шкула каймалли ачасемпе ӗҫлеп. Вӗсем ӗнтӗ 1 сентябрьте ҫак шкула килеҫҫӗ. Президент постановленипе ӗнтӗ ҫакӑ шкулта кӗҫӗн классем тӳлевсӗр апат-ҫимӗҫ пулать тесессӗн эпир савӑнтӑм ӗнтӗ. Хамӑн тухса каякан ачасем ҫакӑнта килсессӗн тӳлевсӗр килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн хушра ашшӗ-амӑшсене ӗнтӗ ҫӑмӑллӑх кӳрет ҫак вӑл ӗнтӗ. 2019-мӗш ҫултанпа ача сачӗсенчи, шкулсенчи пищеблоксене те ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫакӑ апат-ҫимӗҫе тивӗҫлӗ шайра хатӗрлеме, кирлӗ йӗркене пӑхӑнма май парать. Шкул ачисемшӗн вара вӗренӳ хыҫҫӑн чи пӗлтерӗшли – апатланасси ҫеҫ мар, тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйланса вӑй-хал пухасси. Ачасен апатне илес пулсассӑн пирӗн шкул столовӑйӗнче питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Ачасене апат ҫитереҫҫӗ пӗрремӗш те, иккӗмӗш те. Ачасем кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Салат та пур пирӗн, тӗрлӗ салатсем. Поварсем пирӗн пӗҫерсе те хатӗрлеҫҫӗ ҫимӗҫсем, пӗчӗк кукӑльсем, пончиксем те пӗҫереҫҫӗ. Ачасем вӗсене питӗ хаваспах ҫиеҫҫӗ. Ҫак апатлану йӗркине пӑхсассӑн ачасем пирӗн столовӑйӗнче ку таранччен пирӗн шкулта поварсем апат тутлӑ мар пӗҫернӗ тесе нихӑҫан та каламан. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитерни ашшӗ-амӑшне те пӑшӑрхантарать. Апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртни вӗсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Тӳлевсӗр апатланни ҫемье енчӗкне перекетлеме май парӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс ачисене тӳлевсӗр ҫитерме пуҫласассӑн ашшӗ-амӑшсемшӗн чӑнах та питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ял тӑрӑхӗсенче ашшӗ-амӑшсем питӗ пысӑк укҫаллах мар. Ҫавӑнпа та вот нумай ача-пӑчаллисене вӑл питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет тесе шутлатӑп эпӗ. Пирӗн шкул ҫак тӳлевсӗр апат ҫитерме пуҫламӑш классенче вӗренекен ачасене ҫитерме хатӗр тесе шутлатӑп. Эпир 1 сентябрь валли хатӗрленсе мӗн ҫитменнине тата хатӗрлесе ҫитеретпӗр. Тӳлевлӗ е тӳлевсӗр шкул ачисем вара яланхи пекех вӑхӑтра апатланӗҫ. Тутлӑ, ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ, витаминсемпе пуян ҫимӗҫпе сӑйланӗҫ. Икӗ ҫул каялла республикӑра ялти фельдшер программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак таранччен Чӑваш Енре 60 ытла фельдшер хӑйӗн кӗсйине 500 пин тенкӗлӗх хулӑмлатма пултарчӗ. Тӗрев укҫине илекенсем фельдшерпа акушер пункчӗсенче васкавлӑ пулӑшура тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпӳри тухтӑрсемпе Алина Сусметова корреспондент паллаштарать. Юн пусӑмӗ ӳссе кайнӑ е инкек сиксе тухнӑ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем пӗр тӑхтамасӑр ҫула тухаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ расписанипе тата планпа иртмест. Кашнинче ӗҫре вӗсем кӗтменлӗхпе, ҫӗнӗлӗхпе тӗл пулаҫҫӗ. Апла пулин те сиплевҫӗсене ҫакӑ канӑҫсӑрлантармасть. Ялти фельдшер программӑпа та кунта ӗҫлеме килеҫҫӗ. Пирӗн пӗлтӗр ҫӗнӗ подстанци ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Юлашки 2 ҫул хушшинче эпир 4 тухтӑр тата 16 фельдшер ӗҫе вырнаҫтартӑмӑр. Вӗсен хушшинче пӗр земски тухтӑр тата 8 земски фельдшер программӑпа ӗҫлеме килнӗ специалистсем. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн тата пирӗн йышра тепӗр земски фельдшер хутшӑнчӗ. Ҫакӑн пек программа малалла та аталанса пытӑр. Ҫак программӑпа ӗҫе вырнаҫнӑ Максим Михайлов фельдшер кунта ҫур ҫул ытла вӑй хурать. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлассине ахальтен суйласа илмен Максим. Унӑн амӑшӗ медсестрара ӗҫлет. Шкулта вӗреннӗ чухне каччӑ ӑна ӗҫрен кӗтсе илме час-час кайнине, амӑшӗ ҫынсене сипленине мӗн пӗчӗкрен курнине калать. Ҫакӑ вара Максима хӑйӗн ҫулне те сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑнтарма май панӑ иккен. Медицина колледжӗ пӗтерес умӗн студентсене республикӑра земский фельдшер программа пур тесе пӗлтерчӗҫ. Ҫакӑн пирки илтсен эпӗ Ҫӗрпӳ васкавлӑ пулӑшу подстанцине ӗҫлеме килес терӗм. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкрен ҫынсене сыватма ӗмӗтленнӗ. Халӗ эп ӗҫлетӗп те первый курсра медицина факультетӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Вӗренсе пӗтерсен эпӗ васкавлӑ пулӑшу службине реанимаци бригадине ӗҫлеме кӗрешӗн. Ҫӗрпӳре Максим сахалтан та татӑ ҫул ҫурӗ ӗҫлӗ. Васкавлӑ пулӑшу кӳрӗ. Килӗшӳпе ку программӑпа ӗҫе вырнаҫакансен 5 ҫул пӗр вырӑнта тӑрӑшмалла. Программӑпа 500 пин пачӗҫ. Штаб пӗтересси пока паллӑ мар. Шухӑшлап, укҫана сая ямас. Хальлӗхе ял фельдшерӗ программӑпа ҫулсерен 30 ытла ҫын ӗҫе вырнаҫать. Канаш, Патӑрьел, Шупашкар районӗсем ку енпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалтан вӗсен йышӗ тата та ӳсме пултарӗ. Мӗншӗн тесен халӗ 50 ҫултан аслӑраххисем те ял фельдшерӗ программӑпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вырӑнти кадр ыйтӑвне татма пулӑшать те. Малалли сӑмах та пулӑшу ҫинченех пулӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗпе федераци тата республика, район-хула шайӗнчи тытӑмсен интернетри сайчӗсемпе малашне укҫасӑрах усӑ курма май пулӗ. Ҫӗнӗлӗх пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрет. Тухтӑр патне ҫырӑнмалла-и, коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлемелле-и, амӑш капиталне илмелле е паспорт улӑштармалла. Ҫакна пӗтӗмпех электрон мелӗпе килтен тухмасӑрах е смартфон урлӑ тума пулать. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗпе Чӑваш Енре пурӑнакансен пысӑк пайӗ хастар усӑ курать. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа асӑннӑ портала интернетра укҫа пулмасан та кӗме май пулӗ. Чӑваш Енре паян 3 е ытларах ача ҫитӗнтерекен 14 пин ҫемье шута илнӗ. Вӗсенчен 7 пин ытларахӑшӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен удостоверенине илнӗ ӗнтӗ. Ҫак хута илме пултаракансен йышӗ тата та ӳсмелле. Халиччен кунашкал документа тӑван ачасене ҫитӗнтерекенсене кӑна панӑ пулнӑ. Малашне вара тӑлӑх ачасене пӑхса ӳстерекен ҫемьесем те асӑннӑ удостоверение илме пултарӗҫ. Ӑна илес текен ҫемьере 18 ҫула ҫитмен 3 е ытларах ача пулмалла. Вӗсем пурте Раҫҫей Федерацийӗн гражданӗсем шутланмалла паллах. Чӑваш Енре пурӑнмалла. Пенси ҫулне ҫывхаракансем хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Ҫак программа иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Анчах кӑҫал ӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ ку программӑпа тата ытларах ҫын усӑ курма пултарӗ. Кун пирки Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта вӗренӳ заведенийӗсен ӗҫченӗсене каласа пачӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра халӗ ӗҫ шыракансем ҫеҫ мар, куллен шалу илсе тӑракансем те пыма пултараҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хушма пӗлӳ параҫҫӗ вӗсене. Ҫапла майпа пенси ҫулне ҫывхаракансем ӗҫе упраса хӑварма, ҫамрӑк аннесем вара килте ларнине пӑхмасӑр хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултараҫҫӗ. Программа пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. 2000 яхӑн ҫынна хушма пӗлӳ панӑ. Вӗсенчен 98% малтанхи ӗҫ вырӑнне тухнӑ е урӑх ӗҫ тупнӑ. Программӑри кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсемпе чи малтанах вӗрентӳ заведенийӗсене паллаштарчӗҫ. Шӑпах вӗсен ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа пӗрле унта палӑртнине пурнӑҫламалла пулӗ. Мӗнпур тӑкака саплаштарма 58 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 50 ҫултан аслӑраххисем ҫак майсемпе пурте усӑ курма пултарӗҫ. Паллах, малалла ӗҫлес кӑмӑл пуррисем. Ача амӑшӗсем валли те программа анлӑрах. Халиччен ача 3 ҫула ҫитиччен вӗренме май пулнӑ пулсан, халӗ 6 ҫула ҫитиччен. Ӗҫсӗррисене пӗлӳ илнӗ тапхӑрта чи пӗчӗк шалупа танлашакан стипенди тӳлесе тӑрӗҫ. Ют хулара вӗренес текенсене вара ҫул укҫи, хваттер тара илнӗшӗн саплаштараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 20 вӗрентӳ заведенийӗпе килӗшӳ тунӑ. Ҫавӑнпа суйламалӑх пур. Пурӗ 80 професси е специализаци сӗнеҫҫӗ. Курссем 3 уйӑх таран. Хушма пӗлӳ илес текенсен чи малтанах ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пымалла. Кунта документсем тӑратнӑ хыҫҫӑн сертификатпа тивӗҫтерӗҫ. Шӑпах вӑл вӗрентӳ заведенине суйласа илсе пӗлӳ илме май парать. Ҫулсеренех кӑрлач уйӑхӗнче Раҫҫейре студентсен десанчӗ акци иртет. Пин-пин ҫамрӑк ҫак тапхӑрта Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашать. Чӑваш Енре те аслӑ шкулта пӗлӳ пухакан яшсемпе хӗрсен пысӑк йышӗ ҫак кунсенче йӗрке хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем патне ҫитсе килчӗ. Хӑшӗ-пӗри асӑннӑ тытӑмра пулас ӗҫ вырӑнӗ те пӑхса хучӗ, тет Татьяна Раевская корреспондент. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫпе хӗҫ-пӑшал экспертизи мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ экспертсемпе криминалистсен центрӗнче. Право хуралӗн органӗсем наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, шалти ӗҫсен министерствин ытти пайӗсенче вӑй хуракансем те хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки студентсене тӗплӗн каласа пачӗҫ. Спецназ пирӗн ятарлӑ боевой подразделени те пӗринте. Вӗсем патне ҫитсе тӗрлӗ хӗҫ-пӑшалпа паллашрӑмӑр. Ятарлӑ тренажер ҫинче тӗл пеме вӗренме май пулчӗ пирӗн ҫак сотрудниксем пулӑшнипе. Унтан кинологсем патне ҫитсе килтӗмӗр. Пӗрисемшӗн акци экскурси пулчӗ, теприсем вара ун вӑхӑтӗнче пулас ӗҫ вырӑнне те пӑхса хучӗҫ. Юлия Ярдухина Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче химипе биологи факультетӗнче вӗренет. Алла диплом илсен шалти ӗҫсен министерствине ӗҫлеме вырнаҫас кӑмӑл ҫуралнӑ унӑн. Мана питӗ килӗшрӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксен инспекторӗпе ӗҫлемешкӗн. Студентсен десантне пӗтӗмлетме йӗркеленӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче асӑннӑ акцие хутшӑнас текенсен йышӗ ҫулсерен пысӑкланса пынине палӑртрӗҫ. Экскурсире пулса курнӑ хыҫҫӑн полици тытӑмне ӗҫлеме вырнаҫнисем те ҫак тапхӑрта сахал мар пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пурте иртнӗ тапхӑра пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ тӗллевсене пурнӑҫлассинчи ӗҫ-пуҫа тишкереҫҫӗ. Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хакларӗ. Вӗсен ӗҫне малтан мала палӑртса хураймӑн. Мӗншӗн тесен час-часах кӗтмен ҫӗртен кама та пулин ҫӑлма, пулӑшма е хӑтарма тухса кайма тивет. Мӗн тӑвӑн, кашни кунах хӗсметре ирттереҫҫӗ салтаксем. Вӗсене парса чыслакан наградӑсем те ҫар ҫыннисен шайӗнчисемех. Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри салтакӗсем тӗпрен илсен хамӑр тӑрӑхри лӑпкӑлӑха сыхлаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан уявсенче йӗркене пӑхса тӑрасси, спорт ӑмӑртӑвӗсене тӗрӗс-тӗкел ирттерме пулӑшасси, йӗркене пӑсакансене ҫийӗнчех тупса палӑртасси, тытса чарасси. Паянхи тӗлпулура ҫакӑн ҫинчен те, ытти яваплӑрах ӗҫсем пирки те калаҫрӗҫ. Росгварди салтакӗсен хӗҫ-пӑшаллӑ вӑрӑ-хураха та парӑнтарма тивнӗ. Республика тулашне те темиҫе хутчен кайса килмелли тупӑннӑ. Ҫав шутра Ҫурҫӗр Кавказа та. Чӑваш Енри салтаксем пур енӗпе те ырӑпа палӑрнӑ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӗсене чи лайӑххисен шутне кӗртнӗ. Ҫӗнӗ реанимобиль, аэроҫуна, кинолог транспорчӗ тата ытти те. Шупашкарта ҫӗнӗ йышши техникӑн хӑйне майлӑ куравӗ пулчӗ. Малашне вӗсемпе ҫынсем пурнӑҫне ҫӑлнӑ чухне усӑ курӗҫ. В прошлом году. Ҫын пурнӑҫӗ малти вырӑнта тӑмалла. Ҫакна тӗпе хурсах ҫӑлассипе тимлекен службӑсене ҫулсерен ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтерме республика хыснинчен нухрат уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев ятарлӑ техникӑпа паллашнӑ чухне васкавлӑ пулӑшу кӳрекен служба ӗҫченӗсене яланах сыхӑ пулмаллине, ҫын пурнӑҫне ҫӑлма кирек хӑҫан та хатӗр тӑмаллине каларӗ. Ҫӗнӗ йышши техника вара вӗсен ӗҫне тата та ҫӑмӑллатмалла. Тӗрлӗ тӗслӗ спецавтомашинӑсем илетпӗр, инструментсем илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем тӗрлӗ тӗслӗ инкеке лексессӗн вӗсене пин пулӑшмалла. Пин пур специалистсем, спасательсем, чӑнахах вӗсем хӑйсем професси енчен, компетенци енчен суйласа илнӗ ҫав специалистсене. Вот ман паян ӑшра тӑраҫҫӗ вӗсем. Пултаруллӑ, маттур, хастар, энерги пит нумай вӗсем. Выходнойсемсӗр, канмалли кунсемсӗр ҫынсене ҫӑлмалла таки яланах вӗсем ҫӑлма хатӗр тесе каласшӑн эпӗ. Иртнӗ 3 ҫулта ҫеҫ Чӑваш Республикинчи пушар тата ҫӑлавпа шырав службисене 200 миллион ытла тенкӗлӗх ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ шывра тата ҫӗр ҫинче ҫӳрекен 20 транспорт тата кирлӗ оборудовани туянма май панӑ. Паян вара пушарпа кӗрешекен чаҫсем те ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗҫ. Вӗсем Комсомольски, Тӑвай, Куславкка районӗсенче тата Шупашкар хулинче ӗҫлӗҫ. Техникӑпа паллашнӑ хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫне ҫӑлакансем иртнӗ ҫулти кӑтартусене тишкерчӗҫ. Телее, Чӑваш Енре пӗлтӗр синкерлӗ пулӑмсем шута илмен. Апла пулин те 3 инкеклӗ лару-тӑру пулнӑ. Шел, ҫакӑ 5 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Пушарсен шучӗ те ытти регионпа танлаштарсан сахалрах. Пӗлтӗр 1600 ытла вырӑнта вут алхаснӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан пушарта вилекенсем сахалрах. 153 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май килнӗ. Транспорт тени, паллах, пур ҫӗрте те шанчӑклӑ пулмалла. Шкул ачисене куллен турттаракан автобуссем пушшех те. Чӑваш Енре вӗсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Тата ҫулсеренех ҫӗнӗ маршрутсем уҫаҫҫӗ. Шкула кайма ултӑ сехетре килтен тухмалла, кая юлсан шкул автобусне ӗлкӗреймӗн. Канаш районӗнчи Паланкасси ял ачисен шкула ҫитме 7 ҫухрӑм парӑнтармалла. Халӗ вара вӗсен ыйтӑвӗ татӑлчӗ. Эрнекун вӗсем тепӗр автобуслӑ пулчӗҫ. Канаш районӗнчи Энтрияль вӑтам шкулне ҫӗнӗ автобус уҫҫине парнелерӗҫ. Шкулта пӗр автобус пулнӑ ӗнтӗ, анчах вӑл пӗтӗм ыйтӑва татса паман. Ҫак автобуспа вӗренекенсене ӑмӑртусене илсе кайнӑ. Кун пек чухне автобус шкулта юлнӑ ачасене ӑсатса яма ҫитеймен. Пӗрисене ашшӗ-амӑшӗ килсе илсе кайнӑ, теприсем ҫуран утнӑ. Халӗ ӗнтӗ ҫивӗч ыйту татӑлчӗ. Икӗ автобуспа ҫӑмӑлрах пуласса палӑртать Энтрияль шкулӗн ертӳҫи Ирина Федорова. Шкул тытӑмӗнче вӑл 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче ӑна шкул тилхепине ертсе пыма шаннӑ. Пирӗн шкул ҫумне ҫирӗплетнӗ ялсем 6. Эпир 4 ялӗнчен ачасене турттаратпӑр. Чи йышлӑ ачасем пирӗн Калиновка ялӗнчен, Паланкасси ялӗнчен килеҫҫӗ. Унта 37 ача. Автобус кун каҫа унта 4 рейс тӑвать. Иртнӗ ҫулла тата кӗркунне ҫак Паланкасси ҫулӗ ҫинче юсав ӗҫӗсем туса ирттерчӗҫ. Унта вот ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен инициативипе тухса пулӑшрӗҫ. Автобус ҫаврӑнмалли вырӑна ҫӗнетрӗҫ. Ҫӗнӗ автобусра 22 вырӑн. Тимӗр утшӑн пуринчен ытларах ашшӗ-амӑшӗ савӑнать. Аслине вара ирсерех кӑларса мӗллекетчӗ, вӑл ман иртсе 5 пунктрах тухса кайчӗ шкула килтен. Ыттисем вара 6 ҫуртан тухса кайчӗҫ. Каярах тухсассӑн ӗлкӗрейместчӗҫ. Халь иккӗмӗш автобус пулнӑ пирки халь вӗсем 7 валли тухма пултараҫ килтен. Тахографсене хута ярсан, водитель карттине хатӗрлесен ҫӗнӗ автобуса рейса кӑларма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӗ 372 автобус 13 000 ачана турттарать. Шкул автобуссен паркне ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. 2019 ҫулта кӑна республика шкулӗсене 45 вӗр ҫӗнӗ автобуспа тивӗҫтернӗ. 22 автобуса ылмаштарнӑ. Елчӗк районӗнчи Елчӗк шкулне те тимӗр ут кивелнипе ҫӗнӗ автобуспа тивӗҫтерчӗҫ. Пурӗ пирӗн 4 автобус. Пирӗн Елчӗк шкулӗнче вӑл районта тӗп шкулсенчен пӗри шутланса тӑрать. 703 ача вӗренет пулсассӑн, 223 ача ют ялсенчен килнипе 23 ялтан турттаратпӑр эпир. Пире автобуссем чӑнах та ҫӗнетсе тӑрсан авантарах пек туйӑнать. Автобуссем кивелеҫҫӗ те, ҫӗмӗрӗлеҫҫӗ те. Ҫавӑнпа Михаил Васильевич ҫак программӑпа пире Елчӗк шкулне те автобуспа тивӗҫтерни питӗ паха пулӑм. Тавтапуҫ уншӑн. Ҫӗнӗ автобуссем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Малтан 7 ҫул ҫитмен ачасене ятарлӑ ларкӑчсӑр турттарма юраман. Ҫак ҫитменлӗхе ҫӗнӗ тимӗр утсенче шута илнӗ. Малтан чиккисене турттарма май килмеҫҫӗ. Халь вара 3-4 ҫулхисене турттарма пулать. Ремень безопасности туса пачӗҫ питӗ лайӑххи. Ҫаклансассӑн унталла-кунталла каймаҫҫӗ. 2020 ҫулта та шкул автобусӗсене туянма республика хыснинче 16 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал пурӗ 26 автобус илме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Иритков, Бахтияр Велиев. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ. Ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Пӗтӗм Раҫҫейри хӳтӗлев тата спорт уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Ӑна ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парас, спорта явӑҫтарас, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫара кайма хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал уйӑхлӑха Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн республикӑра та ҫамрӑксем ҫак мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Маттур яшсемпе хӗрсемпе Маргарита Мельникова тӗл пулчӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче кадетсем ретӗн-ретӗн тӑрса маршпа утаҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак уйӑхлӑхра спортпа туслӑ, ҫар пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан яшсемпе хӗрсем хӑйсене тӗрлӗ енлӗн кӑтартма пултарӗҫ. Салтака кайма хатӗрленекен каччӑсем пӑшалтан персе, йӗлтӗрпе чупса, ҫарпа патриот клубӗсен тата кадет класӗсен слетне хутшӑнса ӑсталӑхне ӳстерӗҫ, спортпа туслашӗҫ. Пирӗн ачасем кун пек конкурссенче, праздниксенче участвовать тусан, вӗсем ӑнланса ҫитеҫҫӗ. Вӗсем истори хатне манса хӑвармаҫҫӗ. Мӗн япали ҫав вӑрҫӑ пулнӑ вӗсемшӗн и аслӑ поколение кайса пӗтсен, пирӗн поколение хамӑр ачасене вӗрентсе ҫитмесен, вара ачасем мӗнпе тӑрса юлаҫҫӗ? Если вӗсем пӗлмесен, ытти ачасем, пирӗн мӑнуксем ним те пӗлми пулаҫҫӗ уже. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ хӑйсен вӑй-хӑвачӗпе пултарулӑхне кунсерен туптама тӑрӑшаҫҫӗ, пур енлӗн аталанма ӑнтӑлаҫҫӗ. Пуҫласа хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне пирӗн республикӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех ирттернӗ. Унтанпа вӑл ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Ҫак тапхӑрта районсенче те спорт ӑмӑртӑвӗсем, лекцисемпе тӗлпулусем, конкурссемпе презентацисем пулӗҫ. Муркаш районӗнче те мероприятисем пуҫланнӑ. Муркашри шкула районти аслӑ классенче вӗренекенсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем пӑшал пуҫтарса салатас енӗпе, пӑшалтан тӗл перес тата турник ҫинче туртӑнас енӗпе пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшрӗҫ. Муркаш тата Элӗк районӗсенчи ҫамрӑксемпе ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем. Ытти чухне те тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ҫамрӑк ачасем валли питӗ кирлӗ. Халь пуҫларӑмӑр январь, февраль, март уйӑхӗнче ирттеретпӗр первоначальная постановка граждан на воинский учет тетпӗр. Ҫамрӑк ачасене илетпӗр учета, вӗсем вара пирӗн призывник ятне илеҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлемелле, вӗсемпе канаш тумалла, вӗсене ҫул тӑртмалла. Кӑҫал астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӑрҫӑ, ҫар пурнӑҫӗпе паллаштаракан мероприятисем тата та ытларах пулӗҫ. Ҫакӑ яшсемпе хӗрсене тӑван историе ытларах пӗлме май парӗ, тӑван енпе мухтанма хистӗ. Спорт вӑййисемпе туслашни вара ӳсекен ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хистӗ. Спортпа туслӑ яш-кӗрӗм вара усал йӑлапа туслашмасть. Эпӗ ҫак уйӑхра кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Ҫак ӑмӑртусем мана малалла салтак кайсан питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Манӑн чи юратнӑ ӑмӑрту вӑл автомат салатса пуҫтармалли. Автомат салатса пуҫтарса эпӗ 25 секунд хушшинче тӑватӑп. Пӗтӗмпе ҫак ӗҫ-пуҫа 60 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнӗ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча сачӗсенче те тӗрлӗ акцисем иртӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май вӑрҫӑ ветеранӗсене 75-шер пин тенкӗ парса хавхалантарма йышӑннӑ. Шел, вӗсен йышӗ ҫулсерен, кунсерен чаксах пырать. Чӑваш Енре паян хаяр ҫапӑҫусем витӗр тухнӑ 500 ытла ветеран пурӑнать. Ҫакнашкал тӗрев укҫине ытти ҫулсенче те панӑ-ха. Пӗлтӗр калӑпӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем вуншар пин, тыл ӗҫченӗсем пилӗкшер пин тенкӗ илнӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин йышӑнӑвӗпе кӑҫал ку пулӑшу палӑрмаллах ӳснӗ. Тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнче пулнисене 75 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ, тылра ырми-канми тӑрӑшнисене аллӑшар пин тенкӗ парӗҫ. Республикӑра 9 пин ҫурӑ ытла шутланаҫҫӗ вӗсем. Вӑрҫӑ хирӗнче паттӑрӑн ҫапӑҫса Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ салтаксем пирӗн асра ӗмӗр-ӗмӗрех упранмалла. Ҫакна ҫирӗплетес тӗллевпе Чӗрӗлӳ ыркӑмӑллӑх фончӗ «Эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ мӑнукӗсем» патриотла акци пуҫарчӗ. Унта хутшӑнса мӑн аслашшӗсен паттӑр утӑмӗсем кун-ҫулӗ ҫинчен манӑн ӗҫтешсем те пӗлтерме васкаҫҫӗ. Хаяр та юнлӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин кунӗсем аякка юлчӗҫ. Анчах ҫулсем шыв пек юхсан та унӑн ахрӑмӗ чунра ӗмӗрех упранать. Вӑрҫӑра хӑйсене шеллемесӗр пирӗн паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн, ҫутӑ та кӑвак тӳпешӗн хӑюллӑн кӗрӗшнӗ салтаксем умӗнче эпир яланах парӑмра. Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ теҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, вӑрҫӑ хирӗнче юн тӑкса кӗрӗшнӗ салтаксен ячӗсене те, вӗсен хӑюлӑхӗ, паттӑр утӑмӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен те чылайӑшӗ пӗлмест. Эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ мӑнукӗсем акци шӑпах вӗсен мӑнаҫлӑ ятне халӑх асӗнче сыхласа хӑварма пулӑшӗ. Пирӗн ӗҫтешсем те ҫак акцие хапӑл тусах хутшӑнчӗҫ. Акӑ, сӑмахран, Юлия Адюкова редакторӑн мӑн аслашшӗ те вӑрҫӑ хирӗнче тупӑшнӑ. Ун ҫинчен Юля асламӑшӗн асаилӗвӗсем тӑрӑх пӗлет. Вӑл вӑрҫа тухса кайнӑ ҫул асанне 9 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Вӑл ҫапларах каласа парать мана. Асатте кӗрсе ларчӗ те сӗтел хушшине апатланма. Унӑн апачӗ анмасть, мӗншӗн тесен ҫемьерен уйрӑлас килмен, тӑван ялтан уйрӑлас килмен. Ҫавӑнпа та вӑл кӗрсе ларсанах апатне те ҫимен, пӑттине те ҫимен, кашӑкне тытнӑ та ывӑтса янӑ инҫете. Ҫапла майпа вӑл хӑйӗн юлташӗсенчен уйрӑлас килменнине пӗлтернӗ. Аслашшӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи асаплӑ та каварлӑ кун-ҫулӗ ҫинчен пӗлтерекен хыпарпа унӑн сӑнӳкерчӗкӗсене Юля акцие йӗркелекенсем патне ярса пама кӑмӑл турӗ. Хӑй ҫуралса ӳснӗ Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче вӑрҫа хутшӑннӑ ытти паттӑрсемпе те мухтанать хӗрача. Акцие хутшӑннӑ май манӑн ҫавӑн пекех сайта пирӗн ялта пурӑннӑ Филимонов Иван Филимоновичӑн ал ҫырӑвне кӗртес килет. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл чӑн та питӗ паттӑр ҫын пулнӑ. Вӑрҫа вӑл тухса кайнӑ вӑхӑтра унӑн ҫемйинче ҫамрӑк арӑмӗ, ҫавӑн пекех виҫӗ ывӑлӗ тӑрса юлнӑ. Кашни ҫырӑвӗнчех вӑл хӑйӗн ҫемйине мӗнле юратни ҫинчен пӗлтерет. Акцие хутшӑнса вӑрҫӑ салтакӗсен ырӑ ятне сыхласа хӑварса вӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗлтерес текенсен интернет уҫлӑхӗнче Чӗрӗлӳ ыркӑмӑллӑх фончӗн сайтне кӗмелле. Унтан эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ мӑнукӗсем акцие шыраса тупмалла, кирлӗ материала вырнаҫтармалла. Ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсене кил-ҫуртри ӗҫсемпе пулӑшнӑ май та хаяр вӑрҫӑн асаплӑ кунӗсем ҫинчен ытларах та ытларах пӗлме пултараҫҫӗ. Чылай ҫул ӗнтӗ республикӑра «Таса ҫурт, ӑшӑлӑхпа канлӗх» акци пырать. Ырӑ кун пултӑр, сывлӑхсем сирӗн мӗнле? Лайӑх. Вӗсем пирӗн паянхи ҫутӑ пурнӑҫшӑн хӑйсене шеллемесӗр хӑрушӑ вӑрҫӑ ҫулӗнче тӑшмана хирӗҫ хаяррӑн ҫапӑҫнӑ. Телейлӗ ачалӑхпа ҫунатлӑ ҫамрӑклӑх вӑхӑтӗнчи самантсене курман пулсан та, халӗ вӗсем ыркӑмӑллӑ волонтерсен савӑнӑҫлӑ йӑл-куллипе, вӗсен хаваслӑ сассипе савӑнаҫҫӗ. Вӗсене «Тимур» ушкӑн хастарӗсемпе танлаштарма та пулать. Ҫапла, килрен киле чунри савӑк та ырӑ кӑмӑлпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ, тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ ветерансене пулӑшу кӳме ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хальхинче те студентсем 90 ҫулти Анатолий Макаров вӑрҫӑ ветеранӗ патне ҫул тытрӗҫ. Анатолий Никитич Брянск облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 11 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. 1941 ҫулта нимӗҫсем Брянск облаҫне ярса илнӗ хыҫҫӑн вӑл 2 ҫул таран аслисемпе оккупаци йӗркипе пурӑннӑ. Пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑран ҫӑкӑр хакне пӗлсе ӳснӗ вӑл. Вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитет пулсан та унӑн чунри суранӗсем халӗ те ӳт илмен-ха. Йӳҫӗ те вӗри куҫҫульне пытарать пулсан та тамӑкри 4 ҫула вӑл пӑлхану туйӑмӗпе аса илчӗ, чӑтса ирттернине тепӗр хут куҫ умне кӑларчӗ. Ҫамрӑк правительствӑра тӑракансем ветерансене ҫулталӑк хушшинче пулӑшаҫҫӗ. Кашни ҫул эпир 20 ветеран патне кайнӑ. Ку ҫул эпир вара ӳстересшӗн. Эпир мӗн тӳснине сирӗн ҫеҫ курмалла ан пултӑрччӗ, тет Анатолий Никитич ҫамрӑк волонтерсене. Кил-тӗрӗшре пулӑшнӑ самантра ырӑ кӑмӑллӑскерсем хаяр вӑрҫӑн ахрӑмӗ ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ. Эпир ветерансем патне килетпӗр, вӗсене ура ҫуса паратпӑр, вӗсемпе калаҫатпӑр. Вӗсем пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, пире ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, пил сӑмахӗсем калаҫҫӗ. Таса ҫурт, ӑшӑлӑхпа канлӗх акци 10 ҫула яхӑн иртет. Кӑҫал та волонтерсем чылай ветеран патне ҫитсе килме, вӗсене пулӑшу кӳрсе Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн тав тума шухӑшлаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа кӑҫал астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пырать. Сталинград ҫапӑҫӑвӗ вӑрҫӑри тӗп хуҫлӑмӗсенчен пӗри пулнӑ. Ӑна астуса Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унпа Алексей Зотиков корреспондент паллаштарать. 200 талӑка тӑсӑлнӑ Сталинградшӑн пынӑ тытӑҫусем. Сталин хули парӑнман. Совет салтакӗсен кашни урамшӑн, кашни ҫуртшӑн хаяррӑн ҫапӑҫма тивнӗ. Музейри куравра пурӗ 15 экспонат. Ҫапӑҫури паттӑрсене, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне графикӑпа ӳнер тӗнчи урлӑ сӑнласа кӑтартнӑ. Маршал Чуйков, унӑн сӑнарӗ ҫакӑнта скульптурӑпа кӑтартнӑ пӗр. Унтан вӑл ҫак стена ҫинче Аделиким Ефейкинӑн офорчӗсем виҫӗ сери, виҫӗ листран тӑракан офорт кӑтартнӑ пӗр. Офортсем ҫинче Тӑван ҫӗршыв анне чӗнет скульптура мӑнаҫлӑн тӑрать. Ытти ӗҫсем вара унпа пӗрле ҫӗнтерӳ сӑнарне калӑплаҫҫӗ. Картинӑсем пире чӑнах та чуна пырса тивеҫҫӗ те. Калама та йывӑр, пӑхма та йывӑр. Пӗтӗмпе питӗ йывӑр вӑхӑтра ҫынсем пурӑннӑ. Ку картинӑсенче халӑхсем, салтаксем мӗнле хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр ҫапӑҫнине кӑтартрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи 1418 куна пынӑ. 27 миллиона яхӑн ҫын тӑкӑннӑ. Вӑрҫӑ ахрӑмӗ иртсе пынӑ май ун ҫине паян хӑшӗ-пӗри урӑхларах пӑхни пӑшӑрхантарать. Хальхи вӑхӑтра историне тепӗр хут ҫырас текен ҫынсем те тупӑнаҫҫӗ. Шкулта вӗренекен ачасем халь Сорос кӗнекисемпе вӗренекеннисем те пур. Ҫав ман шухӑшпа вӑл питӗ тӗрӗс мар япала. Мӗншӗн тесессӗн ведь ҫав вӑрҫӑра совет халӑхӗ ҫӗнтернӗ. Совет халӑхӗ. Акӑлчансем мар, Америка мар, совет халӑхӗ ҫӗнтернӗ. Ҫавна пирӗн астӑвас пулать. Нихӑҫан та манма юрамасть ҫав япалана, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасене мӗнле вӗрентетпӗр, ҫавӑн пекех вӗсем малалла историне вӗренӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫапӑҫусем пирки куравсем йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Аслисем кӑна мар, ҫитӗнекен ӑру та ҫӗнтерӳ хакне, ӑна туптанӑ паттӑрсен ятне пӗлмелле. Ҫак кунсенче пӗтӗм ҫӗршывӗпех Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 900 кун тискер тӑшмана парӑнман паттӑр хула. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче тепӗр курав Ленинград ҫыннисен ҫирӗплӗхне, чӑтӑмлӑхне халалланӑскер. 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче филармони залӗнче Дмитрий Шостаковичӑн 7-мӗш симфонийӗ янранӑ. Кӗвве Ленинград ҫыннисем кӑна мар, хулана ҫавӑрса илнӗ нимӗҫ салтакӗсем те итленӗ. Тен, шӑпах чунлӑха ҫухатманни, пуласлӑха шанни Ленинград халӑхне ҫак йывӑр кунсенче чӑтса ирттерме пулӑшнӑ та. Ҫак йывӑрлӑхсене аслисемпе пӗрле ачасем те парӑнтарнӑ. Вӗсенчен пӗри Таня Савичева. Хӑйӗн кун кӗнекинче вӑл ҫывӑх ҫыннисем кӳршӗ-арши пурнӑҫран уйрӑлни пирки ҫырать. Ҫын пуҫне паракан 125 грамм ҫӑкӑр чи хаклӑ тупра пулнӑ. Хупӑрласа илнӗ хулана пӗр ҫул ҫеҫ пулнӑ – пурнӑҫ ҫулӗ. Вӑл Ладога кӳлли урлӑ выртнӑ. Миҫе автомашина анса кайман пуль пӑр айне. Ҫапах та Ленинград парӑнман. Ҫак туйӑм кашни картинӑра туйӑнать. Куравра пурӗ 23 экспонат. Вӗсемпе музея килекенсем ҫеҫ мар, шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Экспозицин пӗр пайне пӗлӳ ҫурчӗсене илсе кайӗҫ. Вӗренекенсене лекцисем те вуласа парӗҫ. Чӑваш Енре пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли майсем чылай. Вӗсенчен пӗри ҫулсеренех пин ачана паракан стипенди. 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарман вӗренӳре тата ӗҫре палӑрнӑ яш-кӗрӗм ҫулталӑк укҫа илсе тӑрать. Эрнекун вӗсенчен нумайӑшӗ ҫак кӗмӗле тивӗҫни ҫинчен калакан хутлӑ пулчӗҫ. Шупашкарти интерьерпа дизайн центрӗнче ҫамрӑксем хӑйне майлӑ курав йӗркеленӗ. Ҫаксене пурне те яшсемпе хӗрсем хӑйсем аллипе тунӑ. Акӑ, Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗ Катерина Васильевӑпа мӑнаҫланма пултарать. Вӑл Раҫҫей студенчӗсен илемӗ наци конкурсӗнчен гран-припе таврӑннӑ. Кашни вӗренӳ ҫурчӗн хӑйӗн пирки пӗлтермелли нумай. Ятарлӑ стендсенче вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ курӑнать. Ҫамрӑксен пултарулӑхӗпе паллашсан Чӑваш Ен ертӳҫи ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пӗрисене регион ертӳҫи хӗрсемпе каччӑсене мӗнле кӗнеке вулама сӗнни интереслентерчӗ. Михаил Васильевич ҫакӑ кашнийӗн хӑйӗн чунӗ мӗн ыйтнинчен килнине палӑртрӗ. Пӗрисем илемлӗ литература юратаҫҫӗ, теприсене мыскараллӑ хайлавсем килӗшеҫҫӗ. Апла-и капла-и чи пахи – вулани. Ҫакӑ ӑс-тӑна пуянлатать, тавракурӑма анлӑлатать, терӗ республика ертӳҫи. Чи пӗлтерӗшлӗ ҫитӗнӳ сирӗншӗн мӗн тесе ыйтнине те хуравламасӑр хӑвармарӗ Михаил Игнатьев. Вӑл е ку сферӑра ҫитӗнӳ пулсан, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассипе тӑрӑшулӑх кӑтартсан, республикӑра пурӑнакансем кӑмӑллӑ пулни ҫакӑ пысӑк ҫитӗнӳ, терӗ вӑл. Пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма та манмарӗ республика ертӳҫи. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекен Александр Мареев фотоаппаратпа ӳкерме юратать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ӑна «Агровыбор» журнала кӑларнӑ ҫӗре явӑҫтараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне мана хушаҫҫӗ меню ӳкерме. Эп кайса ӳкереп ӑна. Килӗшет ман фотографисем, сразу вӗсене кӑлараҫҫӗ сам. Килӗшмест тӗк эп тата фотошопма каяп. Эп хам Мӑн Шемертен ялӗнчен, Ядрски районтан. Вот. Хам йӗри-таври хуҫалӑхсене ӳкерме тӑрӑшап. Уйсене, вот, ман фотографисенче кунта курма пултаратӑр эсӗр. Вот. Веҫех хам ял тӑрӑшӗ тавралӑхӗ. Студент ӗҫӗсем паха пулнине Чӑваш Ен сӑррисем конкурсра палӑртни те кӑтартать. Беларуҫре иртнӗ реклама конкурсӗнче ҫамрӑксем йышӗнче вӑл иккӗмӗш тухнӑ. Кунта пухӑннисем пурте Александр Мареев пек вӑл е ку енпе палӑрнӑ. Вӗсене паян республика Пуҫлӑхӗн стипендине илнине ӗнентерекен хутсем пачӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ пултаруллӑ ҫамрӑксен ҫирӗп аллинче. Ҫакна вӗсем ялсемпе хуласенче тӑрӑшса чунне парса ӗҫленипе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнчи Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче вӑй хуракан Иван Васильев хӑй аллипе тӗрлӗ техника ӑсталать. Кӑҫал вӑл республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Тӑрӑшуллӑ ҫамрӑкпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнчи Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче ир-ирех токарь станӗн сасси илтӗннине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Паян та Иван Васильев инженер стан умӗнче. Тимӗр-тӑмӑр, тӗрлӗ техника пайӗсем тахҫанах унӑн ҫывӑх тусӗсем пулса тӑнӑ. Ҫавӑнпах вӑл вӗсенче хӑйӗн чун киленӗҫне тупнӑ. Икӗ ҫул каялла пӗрле ӗҫлекен юлташӗпе вӗсем кӗр тыррине иртерех удобрени сапма май паракан ятарлӑ техника пуҫтарнӑ. Хамӑр машинсенченех УАЗикран частично, газонран, АвтоВАЗран те хамӑр этот, вырӑс машинсенех те пуҫтарма шутларӑмӑр. Ҫӗнӗ техникӑна илес пулсан, те ҫавнашкалтарах хисе заводрисем пеккисене пӗр миллиона яхӑн кайса ларать. Пӗр кунта гаража юсаса укҫа питӗ нумай перекетлеме пултартӑмӑр. Инженерсем хӑйсен хушшинче луноход тесе чӗнекен техника пӗр кунта 200 гектар ытла ҫӗре удобрени сапма май парать. Малтан усӑ курнӑ тракторпа танлаштарсан ҫак пулӑшу хатӗрӗпе ӗҫлеме те, палӑртакан ӗҫ йӗркине тултарма та ҫӑмӑлрах. Ылтӑн алӑллӑ инженер-механизаторсем ҫӗре кӑпкалатмалли хатӗр те ӑсталанӑ. Магазинсенче питӗ хаклӑ тӑраҫҫӗ. Гаражра шутласа пӑхрӑм та чертежсемпе майлаштарса 3 тенкӗ кайса ларать. Вот икӗ хут йӳнӗрех кайса ларма кайса ларчӗ те. Халӗ кунпа ӗнтӗ пӗр пӗлтӗр 500 гектар туса хуртӑмӑр. Чупса чупрӗ, хӑйне лайӑхӗнчен кӑтартрӗ. Тӑрӑшакан ӗҫӗ палӑрмасӑр юлманни паллӑ ӗнтӗ. Иван та кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Иван Вадимович вӗренӳ шайӗнчен питӗ ӑслӑ ҫын, навыксем питӗ нумай. Опыт та сахал мар ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки пире питӗ вӑйлӑ пулӑшса пырать вӑл. Техникине вӑхӑтра ремонт тумашкӑн, уйра пире ӗҫлемешкӗн вӗрентсе пыракан ҫын Иван Вадимович ӗнтӗ вӑл пирӗн. Тӗп инженер ҫав стипендие илнӗшӗн эпир савӑнатпӑр ҫеҫ. Вӑл та тивӗҫ. Ҫамрӑк инженера ҫакӑн евӗр палӑртни ӑна малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Стипенди укҫине те каччӑ тулӑхлӑ усӑ курасшӑн, унпа хӑй тӗллӗн ҫӳрекен пӗрехтеркӗч тӑвасшӑн. Театр ҫулталӑкӗ иртсе кайрӗ пулин те сцена ӑстисен пултарулӑхӗ яланах халӑха ҫывӑх. Куракана артистсем калӑплакан сӑнарсем кӑна мар, вӗсен пурнӑҫӗ те кӑсӑклантарать. Ҫак кунсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫипе Валерий Яковлевпа ҫывӑхрах паллаштаракан кӗнеке пичетленсе тухрӗ. «Пурнӑҫӑм театр» ятлӑскер вӑл. Чӑваш театрӗсене халалланӑ кӗнеке-альбомсем нумаях мар. Ҫакна шута илсе Чӑваш кӗнеке издательстви темиҫе ҫул каялла Чӑваш драма театрӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк кӗнеке кӑларас тенӗ. Анчах театр хӑй пысӑк проект пурнӑҫланипе ку шухӑша каяраха хӑварма тивнӗ. Театр никӗсленнӗренпе паянхи кунччен вылянӑ артистсем пирки кӗнеке хатӗрленӗ. Валерий Яковлев пултарулӑхӗ театр кун-ҫулӗн пӗр пайӗ. Вӑл Чӑваш драма театрӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӗсенчен 40 ҫулне театрӑн илемлӗх ертӳҫинче вӑй хурать. Кӗнеке кун ҫути курни вӑл уйрӑм ҫыннӑн мар, пӗтӗм театрӑн хисепӗ, чысӗ, палӑртать Валерий Николаевич. Ку вӑл театрӑн пурнӑҫне кӑтартниех тесе шутлап эпӗ ӑна. Мӗншӗн тесен театр вӑл йышпа тумалли ӗҫ, пӗччен мар. Йышпа тата залра ларакан пӗрле, санпа пӗрле вӑл ҫак искусствине ҫуратаканӗ. Ҫавӑнпа та ушкӑнлӑ ӗҫ. Ҫав ӗҫе хаклани ӗнтӗ, ман ӗҫе хаклани вӑл чӑваш искусствин, театр искусствин, пирӗн артистсен, пирӗн йыш ӗҫне хакланиех тесе шутлап. Кӗнекене Раҫҫей культури федераци гранчӗ кун ҫути курма пулӑшнӑ. Унта ытларах архив материалӗсене усӑ курнӑ. Чӑваш драма театрӗн, Валерий Яковлевӑн хӑйӗн, Чӑваш кӗнеке издательствин архивӗсем пысӑк пулӑшу кӳнӗ. Сӑн ӳкерчӗксене хаҫат-журнал редакцийӗсенче те шыранӑ. Уйрӑм ҫынсем те килсе панӑ. Театр искусствине сӑн ӳкерчӗксем урлӑ уҫса пама тӑрӑшнӑ кӗнеке хатӗрлекенсем. Тав сӑмахӗ, паллах, Валерий Николаевич Яковлева хӑйне. Вӑл мӗнпур сӑн ӳкерчӗкӗсене вӑл пухса пынӑ, йӗркеллӗ пуҫтарса пынӑ. Вара ӗҫлеме тата лайӑх пулчӗ. Вӑл кӑтартса пынипе ӗнтӗ, вӑл каланипе унӑн сӗнӗвӗсене шута илсе ӗҫлерӗмӗр. Эпир суйласа илтӗмӗр вӑл театр пирки тӗрлӗ вӑхӑтра каланӑ сӑмахсене, шухӑшсене. Вӗсем питӗ тарӑн, хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ халь ун пек сӑмахсене тепӗр чухне калаймастӑн та. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ ӑна хиврен те калама пултарнӑ, хивре калама пултарнӑ ҫав шухӑшсене. Вӗсене пуҫтарса эпир халь ҫынсем вуласа пӗлме пултарчӑр. Вӑл театр искусстви мӗнле аталанни, унпа пӗрле аталанни, хӑй мӗнле ӳссе пыни. Кӗнеке Валерий Яковлев пурнӑҫне ҫуралнӑранпа паянхи кунчченех сӑнласа парать. 80 ҫул тултарнӑ ентешӗмӗрӗн театрти ӗҫӗсемпе кӑна мар, ытти нумай енлӗ пултарулӑхӗпе те паллашма пултарӗ вулакан. Туслӑх ҫуртӗнче Владимир Енилин художникӑн «Пурӑнатпӑр-ха» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. 100 ытла картинӑран тӑраканскере Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче шӑпах республика ҫыннисене тӑван тӑрӑхри ҫут ҫанталӑка мухтать вӑл. Пурнӑҫра темле йывӑр пулсан та пурӑнмалла, тет Владимир Енилин ӳнерҫӗ. Петӗр Эйзин поэтӑн сӑввинче юратнӑ йӗркесемпе ят панӑ вӑл хӑйӗн куравне. Сӑмахпа калайман шухӑшӗсене, туйӑмӗсене картинӑсенче сӑнласа кӑтартнӑ. Куравра ытларах пейзажсем, портретсем. Автор ҫут ҫанталӑк тата ун уйрӑлми пайӗн ҫынсен илемне чыслать. Илем пире вӑй парать, ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма хистет, пӗлтерет ӳнерҫӗ. Владимир Енилин ӑсталӑхне пиччӗшӗ, чӑваш халӑх художникӗ Николай Енилин уҫнӑ. Вӑлах ӳкерме вӗрентнӗ, ӳнер тӗнчине кӗртнӗ. Николай Аристархович каланӑ тӑрӑх, картинӑсенче ӳнерҫӗ тӑван ҫут ҫанталӑкпа пӗр пулни палӑрать. Ӳнерҫӗ ӗҫӗсенче савӑклӑхпа шӑплӑх, пӑлханупа лӑплану, туйӑмсен пӑлханӑвӗ килӗшӳллӗн ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Кашнинех пурӑнас, ӗҫлес, ҫӗршыва усӑ кӳрес туртӑм пысӑк. Хӑшӗ-пӗри илемлӗх тӗнчине килӗштерет, ӳкерет, сӑвӑ ҫырать, теприсем вара спортпа туслӑ е ташлама, юрлама кӑмӑллаҫҫӗ. Сывлӑх ҫирӗплӗхӗпе ытти ҫынсенчен уйрӑлса тӑракансем те чире пӑхмасӑр, шанчӑка ҫухатмасӑр малалла талпӑнаҫҫӗ. Чирпе кӗрешсе, ӑна ҫӗнтерсе, пурнӑҫа юратса, чӑтӑмлӑ, тӳсӗмлӗ. чунлӗ пулса ыттисемшӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Ҫак эрнере Шупашкарта сусӑр ҫынсен пултарулӑх фестивалӗ иртрӗ. Тӗрлӗ регионтан килсе ҫитнӗ ачасемпе ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Христос чӗрӗлӗвӗн ҫути ятлӑ фестиваль Шупашкарта улттӑмӗш хут иртет. Кашни ҫулах сывӑ ачасемпе пӗртан сывлӑх енчен хавшакрах ачасем те хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак уявра паллаштарма пултараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк сывлӑх енчен кӳрентернӗ пулин те ку ачасем хӑйсен хӑйне евӗрлӗхне ӑнланса ытти ачасем пекех вӗренме, аталанма тӑрӑшаҫҫӗ. Шел пулин те, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере илеме курма пултарайман ҫынсем те пур. Ҫапах та вӗсем пурнӑҫ илемне чунпа, чӗрепе туйса хӑйсен ҫулӗпе утаҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакан Михаил Ананьевпа Карина Егорова таврари ҫынсене курмасан та вӗсен кӑмӑл-туйӑмне, кӗвӗ-ҫемӗне чунпа туяҫҫӗ. Ытти ачасем те уява тулли кӑмӑлпа килнӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарас тӗллевпех кашни кунах ӑсталӑхне туптанӑ. Кашни ҫул ҫак конкурса эпир хаваспа хутшӑнатпӑр. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсем те, эпир те питӗ кӑмӑллӑ. 25 ача хутшӑнать. Пурте хатӗр ашшӗ-амӑшӗ костюмсемпа пулӑшрӗҫ. Ку фестивале эпир ҫӳрепӗр, конкурссем пӗлтереҫҫӗ, хӑҫан каймалла, мӗнле выступать тумалла, ӑҫта. Ытти районсенче ирттерекен фестивальсенче эпир хутшӑнатпӑр. Вот, юрлатпӑр унта тоже. Тӗрлӗрен ӳсӗмсем тӑвать хӗрача, внук. Малалла пока халь хӑйӗн настроени питӗ лайӑх, вӗренесшӗн. Ҫак фестивале хутшӑнакан Алексей Романовӑн ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере хӑйӗн тивӗҫӗ. Вӑл хӑйӗн чун пуянлӑхӗпе, илемлӗ куллипе, ырӑ кӑмӑлӗпе фестивале килнӗ кашни хӑнана илӗртме, тыткӑнлама пултарчӗ. Зеленодольск хулинчен килсе ҫитнӗскер кӗвӗ патне мӗн ачаран туртӑннӑ. Ал сыпписем ҫукки те ӑна музыка ӑсталӑхне парӑнтарма чӑрмав кӳмен. Шӑпу мӗнле, пурнӑҫу ҫапла, тенӗ ваттисем. Чӑнахах та шӑпана суйламаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши фестивальсем вара илемлӗх, пултарулӑх тӗнчине путарса сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсене ыттисемпе пӗртан туйма май парнелеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Каллех акӑ юр ҫурӗ, тахҫанах кӗтнӗ хӗл сӑнӗ ҫапрӗ таврана. Таса юр ҫинче йӗлтӗрпе ҫунашка йӗрсем тӗр-тӗрлеҫҫӗ. Пӗрисем вара харӑсах йӗлтӗрпе те чупаҫҫӗ, граната ывӑтаҫҫӗ, пӑшал переҫҫӗ. Ку шкул ачисен тупӑшӑвӗ. Шупашкарти Ленин районӗнчи вӗренекенсем ҫулсеренех хӗҫ-пӑшаллӑ йӗлтӗр чупӑвӗ ирттереҫҫӗ. Раз, два, три, поехали! 24-мӗш шкул ачисем ӑмӑртӑва хатӗр. Унта хутшӑнакансен виҫе ҫухрӑм чупмалла. Ҫак ҫул ҫинче икӗ чӑрмава парӑнтармалла, граната ывӑтмалла тата пневматика пӑшалӗнчен пемелле. Тӗл лектермесен штраф вӑхӑтне хушса параҫҫӗ. Вӑхӑта кашни ушкӑнран юлашки хутшӑнакан финиша ҫитсен пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫакӑн пек соревнованисенче эпир яланах участвовать тӑватпӑр. Ку соревнованисем яланах ачасене хавхалантару парать, савӑнтарать. Вӗсем яланах ҫакӑнта килесшӗн. Эпир яланах пӗрле вӗсемпе чупатпӑр. Ӑмӑртӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫал вӑл 40-мӗш хут иртет. Унта пурӗ 13 шкул хутшӑнчӗ. Ачасем ӑмӑртусене лайӑх хатӗрленнине пӗлтереҫҫӗ тӳресем. Вӗсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳснине палӑртаҫҫӗ. Шкул ачисем результатсем лайӑх кӑтартрӗҫ. Пурте тӗл пеме тӑрӑшрӗҫ. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗсемпе 42-мӗш шкул вӗренекенӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта тӑваттӑмӗш гимнази, виҫҫӗмӗшӗнче 37-мӗш шкул ачисем пулчӗҫ. Утса та, чупса та, вӗҫсе те ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр сирӗн. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.